ХӀунда аьлча АллахӀе бен кхечун кхайкха йиш юй хьан? Яц. АллахӀан бен кхечун хьукам лело йиш юй хьан? Яц. АллахӀе бен кхечуьнга деха йиш юй хьан? Яц. Эцу кепара АллахӀегарехь, АллахӀехь бен кхечуьнгахь сийлалла леха йиш яц хьан. Хьо нагахь санна АллахӀ воцуш, АллахӀегара а доцуш, хьо кхечуьнгара сийлалла лоьхуш вуй, ахь деш дерг ширк ду. ХӀунда аьлча, فإن العزة لله جميعا, боху Дала. Баккъала ша долу сийлалла шегахь ду, боху Дала. Аьлча цуьнгахь бен хьан и лохийла яц, цуьнгара бен хьан и доьхийла а яц. Цундела أعزني ولا تذلني ала деза: сан Дела, сан сий айа ахь, сан сий ма дайа ахь. Ахь мел чӀогӀа ша долу дуьне хьан карахь долуш, ахь хӀара сагӀина цхьана стагана дӀаделча, хьенехана ло ас аьлла. Цунна хьо везар ма вац, цуьнгахь хьан сий хьала дер ма дац, АллахӀна ца лаахь. Цо хӀун эр ду? Дера ма хьераваьлла стаг ву хӀара, ша дерриге суна а делла дӀаваккха эр ду цо, масала. Ма Ӏовдал ву, аьлла. Далла ца лаахь. Амма Далла лаахь, ахь цунна цхьаьллиг сом ца делчи, Дела ма дика стаг ву хӀара ван. ХӀара санна велира со аьлла, Дала цунна дага а тасийтина, хьан сий хьала а оьртур ду, хьо везийтар ву. Ахь цунна хӀумма ца елча. Ахь хӀума яларций, ца яларций дац иза. Хийла стаг го хьуна, хьуна везавелла дина хӀума а доцуш. Хийла стаг го хьуна ца везавелла дина хӀума а доцуш юха а. ХӀунда аьлча хьуна гергахь АллахӀа хьуна гергахь цуьнан сий хьала а и, АллахӀа хьуна гергахь цуьнан сий охьа а даьккхи. И ша дерриге Дала шегахь ду боху. Амма аша, хӀай мунафикъ нах, шу эцу керста нахаца гергарло лелош ду, цаьргара гӀо дезаш, цаьрца хуьлий бен шайн сий хьала ца долу бохуш дуй шу? Хоийла шуна, керста нахегахь яц шуна сийлалла. Шегахь ю боху Дала, فإن العزة لله جميعا. Ша йолу сийлалла шегахь ю боху Дала. Ӏумарс муха аьлла, Дела реза хуьлийла цунна, رضي الله عنه: نحن قوم أعزنا الله بالإسلام. Вай къам ду, вай сий хьала а йиъна АллахӀа стенца? Стенца хьала а йиъна? Къомаллиций? ХӀан-хӀа. Къурайш хиларций? ХӀан-хӀа. Бахамций? ХӀан-хӀа. Стенца? Майраллиций? ХӀан-хӀа. Стенца? بالإسلام. Ислам динца. Амма ислам дин доцуш кхечуьнца сий лоьхий ахь? أذلنا الله. АллахӀа сий дойур ду вай, аьлла цо. رضي الله عنه. Цундела Дала боху: أيبتغون عندهم العزة؟ И мунафикъ нах, эцу керста нахах, цаьрца гергарло цара леладар бахьана долуш тхо шуьца ду шуна, аша бохург дийр ду шуна, тхо гӀончой ду бохуш уьш лелаш. Уьш бу, цаьргара шайна сийлалла езаш боху, хӀунда аьлча и ду иза. Цара ахча хьалой баха ховш уьш. Цара дарж лой даржехь хуьлу уьш, хьаькамаш хуьлу уьш. Цаьргара дезаш бу, сийлалла езаш бу уьш. فإن العزة لله جميعا. Ша йолу сийлалла шегахь ма ю боху Дала. Сурат Фатир чохь муха боху Дала 10-гӀа аятехь: من كان يريد العزة. Мила валахь шен сий хила лууш, мила валахь сийлалла езаш, хоийла цунна боху Дала. فلله العزة جميعا. Ша долу сийлалла, ша долу сий шегахь ду, ша воцчуьнгахь дац шуна. Нагахь санна хьо сий дезаш вуй? Нагахь санна хьуна хьайн сий хила лаьий? Ахь шегахь лаха боху. فإن العزة لله جميعا. Ша долу сийлалла шегахь ду, шегахь лаха боху Дала. Ма леха и керста нахехь. Ма леладе цаьрца гергарло, цаьрца сийлалла дезаш. Цаьргара даьхни дезаш, цаьргара дарж дезаш. Шега лаха сийлалла боху Дала. Шегахь ду сийлалла. Цундела, амма хьо ахь АллахӀехь ца лохуш, царахь лехахь, хӀун хир ду? Хьоьгахь даьхни хир ду, хьоьгахь дарж хир ду, амма сий ма хир дац хьан. Хьан сий хир дац кху латтана тӀехь, хьан сий хир дац ецу стигалахь. Хьо массарна ца везаш хир ву, хьуна массара къа доьхуш хир ду. Хьуна массара хьуна зе хилча хаза хеташ хир ду. Хьуна дика хилча вон хеташ хир ду. Цул совнах, и ша дерриге хӀума доцург ду, валарций, жоьжахатан уггар бухахь хир ву хьо. Вай цу тӀе кхочур ду. Жоьжахатан уггар бухахь хир ву хьо. Уггар сий дайна. Хьуна тӀехула хир бу жуьгтий. Хьуна тӀехула хир бу жаӀар динехь берш. Хьуна тӀехула хир ду иблис. Уггар бухахь хир ву хьо. Хьуна тӀехула хир ма ву ша волу керстаг. Хьуна бухахь хир ма вац цхьаллиг цхьа керстаг. Мел боьха адамаш дукха ду кху дуьнен чохь, мел керста нах дукха бу кху дуьнен чохь. Аттан Ӏибадат деш, малхан, баттан, цхьа дечиг дӀахӀоттийна цунна Ӏибадат деш, Ӏавраташна Ӏибадат деш нах бу кху дуьнен чохь. Амма уьш ша берриге хьуна тӀехула хир бу. И бохург ду хаьий хьуна? Церан бехалш, церан хьаткъ, церан мода, церан цӀий, церан соьла. И ша церан кхагар, и ша долу хӀумаш хьайна тӀе Ӏенаш хир ву-кх хьо. Хьайниг хир ю хьуна, церниг хир ю хьуна. Уггар чӀогӀа сий дар и хир ду-кх хьан. ХӀунда? Таханлерчу дийнахь хьо бусалба ву бохуш, хьо бусалба нахах ву бохуш, керста нахана улле дӀа а хӀоьттина, церан дин лардеш, церан хьукум лардеш, церан пачхьалкх лардеш, церан байракх ларъеш, со шоьца ву бохуш, царна веза бохуш хьо лелла дела. Шадерриге дӀадер долуш ду, шадерриге чекхдер долуш ду. Дуьсина дерг АллахӀ цхьаъ вар бен дац. «كل من عليها فان», шадерриге кху дуьнен тӀехь мел дерг чекхдер долуш ду боху Дала. Фан, дӀадер долуш ду, ца хилча санна лар йоцуш. Лар йоцуш ца хилча санна дӀадер долуш ду. Масала, муха хуьлу? Ӏайло охьадуьллу, бӀаьста хуьлу. Даша а деши лар йоцуш дӀадоьду. Хьала баьццара буц йолий, ло ца хилча санна дӀахӀутту. Эцу кеппара дуьне дӀадер долуш ма ду, ша ца хилча санна. Дуьсина дерг хӀун ду? «ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام». Сийлахь волу, беркате волу АллахӀан юьхь юьсур ю аьлча, цхьа АллахӀ воцург ша долу хӀума дӀадер долуш ду боху. Хьо а вуьсур ву, хьайн сий ахь АллахӀехь лехнехь, хьайн сийций, ца лехнехь, хьайн сийсазаллиций.